Ban ban focus riba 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 Cristo Jesus. Ban focus, pasobra mi ta mi ta mi ta mira mi ta responde no. Ban focus riba Cristo Jesus. Cristo e bon samaritano. Nos como cristian nos ta yama y batisa como como hende batisa cu nos ta, nos tin un tarea, un compromiso y e tarea y compromiso ta di yuda Cristo en anuncia e bon noticia, evangelio, Pero di un manera concreto. Y e manera concreto ta sirbi Dios den otro, otro su necesidad, esnan mas vulnerabel cu nos ta yama. Y den e caminda di vulnerabilidad cu nos nos tin, mi ta yama pa, mi ta haci un yamada pa boso tur. Nos ta papiando iglesia sinodal. Un iglesia cu ta cana hunto. Un iglesia cu sa reconoce otro su valor y ta duna otro su importancia, cu sa scucha otro, cu ta sinti pa otro y cu nos por, cada un, for di e tiki cu nos tin, por coopera, sea intelectual, sea humanamente, sea fisicamente, sea locual nos ta yama financieramente, cua cu ta, ban haci nos esfuerzo. Un extra mas pa coopera y sea mas solidario y fraterno. Asina si nos por papia un iglesia sinodal, un iglesia cu sa stima y cu ta promove union, comunion tur caminda. Mi ta agradeci bos di antemano. Ban aprovecha e temporada aki cu nos ta preparando pa Pasco y ban celebra Pasco di un manera asina bunita Ku mi por rekonosé Cristo presente den mi bida personal ku ta pusha mi de rekonosele presente den esnan ku ta rondoná nos, di manera espesial esnan mas pober, mas bunerabel. Hopi forsa, Dios bendiciona boso y boso ku ta promové e momento aki.